Wah gwaan, dawg? Deh yah, man, man, deh. Wah gwaan? Yeah, man. Deh yah, dawg. Yuh know seh mi deh a try chop a line, bro. Mi deh a try bad man. Yeah, man. Send it across, man. Mister White, dawg. Mister White. Yeah, man. Dawg, look here. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Bwoy, dem mosquito yah bad, man. A who a call mi phone? A which one a dem? Oh, da one yah. Unknown number. A who coulda call mi inna di day, yuh know? Hello? Hello, is this Mister White? Yeah, man, a mi name Mister White. A wah gwaan? Yes, Mister White, you have won $1.5 million. Eh, yuh sure mi win di money? Yes, Mister White, please send me your bank account information. Di whole Jamaica know seh mi nuh trust dem bank yah. Under bed mi hide fi mi money dem. How yuh feel like? Yes, to complete this transfer, you have to send a small fee of $200,000. Mek mi ask yuh something. Di $1.5 million weh mi win, mi fi tek 200,000 gi yuh? Man, man, tek di $1.5 million and go push it under yuh mother, uncle, cousin, brother, sister. A matter of fact, bag a rat. Yo! Carry guzzler oil come. A prank, dawg. Prank, go prank yuh mother. Yeah.